Mangube. Mangube. Ha, Ukhona umama Siphiwe. hayi ukhona endlini. Unjani mntana? Ngiyaphila linjani Nkosi? Siyaphila kumbizela unoko mntana. Hawu kathi namhlanje ngeni. Siyangena ngijahile mntana. Okay, wotini. Ha, madodlo livuka kanjani mama? Kuright ubuye kuseni kunje? Ngijahile sibe. Kwenze njani? Omunye umuntu hayi. Umuntu wani? Asabe. Kodwa shuwa madodlo ungekela isikhathi sonke lesibhurwami ngidubeka. Uyalwazi udubona ukhona apha endlini angithi. Futhi uyafuna. Enze ngakulanda sihambe. Mana phela ngiyehlikihle kuphela, anyahlikihla. Akuhlikiswane ukilini nje. Mana hayi ngiyabuya mana. Asabe. Hamba abantu abami bedubeka kangako wena ukhona ukwazi ukuthi kulo muntu oncedayo. Akukhanyele uyambona intombazana lo. Uyambona ukuthi muhle njani? Abantu ezindlini. Ngumalukazana wami shuwa isengifile ngomsebenzi. Kodwa uyambona? Kodwa uhambela abantu endlini ubuza ukuthi lokho kunjani. So ngidinga ngihambe la engcono umuntu enalo mbhizelana ngasiza. Kathi kuqhiye ngathathi. Hayi ungathathi. Yebo. Wasongabe sokubuhlungu athethi kuyini gogo? Ukuzinyawo. Twazi uqale nini gogo? Zile viki. Uthe ngawuncedisa kodwa lensolo gogo. Yani. Uthi ula lapho hamba khona gogo bakuchupha inyawo gogo. Baba mkhulu. Twase ngakuncedisa ngakunika imfanelo zakho gogo. Baba mkhulu.
nazi imfanelo zakho gogo. Ngokushesha gogo. Akubona gogo. Kuthi uhamba ngodabalani gogo? Lodubo ngojaha wami lo ntombazana wakhe akuyani ukuthi athathe isikhathi size simshile engathathanga. Ngumalukazana lo gogo? Yebo makhosi. Ungaphi jaha wakho gogo? Ukhona makhosi. Ugangile ujaha gogo? Yezwa makhosi. Uthandana lo nini omncane gogo? Khonapho makhosi. Angina mna wami, angina dadewethu. Ngilabafowethu kuphela. So angisazwisisi ukuthi ngabe thandana lo nini omncane njani. Unyane wenyu gogo? Ubuye laye lo jaha gogo? Yebo makhosi. Siza kunika imfanelo zakho gogo. Yezwa makhosi. Kodwa ubuye laye lapha lo jaha wakho gogo? Yezwa makhosi. Nazi imfanelo zakho gogo. Ngiyasebenzisa njani makhosi? Uyachela impahla zojahana wakho gogo kanye lempahla zomyeni wakho gogo. Uyandiva? Ngiyezwa makhosi. Ngenzo kwakuzichela ngizwathi. Uyazichela kuphela gogo, ngenzela ujahana wakho engaboni kwenzakalani gogo. Mbongile makhosi ngizwile. Ujaha nyamfuna lapha gogo. Kulungile makhosi. Nyamfuna lapha gogo ujahana ungayekela ukubuya nawe uyandiva gogo. Kulungile makhosi.
uyifakela umoya omubi manga ukhanyele indaba ulebhadeli bikangaka Jahani thandana nonyoko omncane Jahani kuyini okukhathaza Jahani Akulalo Senza kunika isihlahla zakho Jahani kodwa babuhlungu amakhosi Isihlahla Bengezela Jahani ungcolile khiphela libhatata selulalo Jahani Yageza amalanga amangani hayi isikhathi eside sibili mama lapho phela kwakho gogo kwehlukana kwakhe la Siyabonga amakhosi